Oye, muchas gracias, gente. Se pasaron, hermano. Por acá estoy, acá, atrás, otra vez. Gracias, chiquillos, gracias. Calambre Juaz Officiality. Calambre Juaz Officiality, pueden buscar ahí mi música, mis videos, etcétera. Vale, me despido. La bendición es gratis para quien quiera recibir y llevarla. Basta nada más con querer. Huye, huye, chalara, lara, nara, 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 no. Oye, la conexión, siente tú la vibración que recorre toda mi vena hasta llegar al corazón de donde viene, de donde aflora los sentimientos que busco en cada momento de inspiración. Esa es mi solución, deja que te lo comente cómo comenzó, de dónde viene y dónde va ahora. Así como comenzó cuando iba saliendo, saliendo, saliendo el sol. Aquí está la gorrita, mi inspiración despertó. Cuando iba cayendo, cayendo, cayendo el sol, el objetivo se cumplió. Tocó la puerta de mi corazón. El golpeó. Sutileza me trató. Y yo ahí, ahí, ahí. El golpeó. Sutileza me trató. Y yo ahí, ahí, ahí. Quiero más y más y más, yo quiero de esa solución. Más y más y más, yo quiero de esa bendición. Más y más y más y más, dime por qué tú no llegas. Oye, quiero más y más y más, yo quiero de esa solución. Más y más y más, yo quiero de esa bendición. Más y más y más y más, dime tú no. oye, ve aquí, en vivo. Ay, así de fácil, de fácil, de ser, vale, casi sin dueño. Él es el papi. Oye, un fuerte ruido a la gente presente. Cuando iba saliendo, saliendo, saliendo el sol, mi inspiración despertó. Y cuando iba cayendo, cayendo, cayendo el sol, el objetivo se cumplió. Tocó la puerta de mi corazón. El golpeó. Y yo ahí, ahí, ahí. Me golpeó. Con sutileza me trató. Y yo ahí, ahí, ahí. Te quiero más y más y más, yo quiero de esa solución. Más y más y más, yo quiero de esa bendición. Más y más y más y más, dime por qué tú no. Soy el gran amiga. Yo quiero más y más y más, yo quiero de esa solución. Más y más y más, yo quiero de esa bendición. Más y más y más y más, dime por qué tú no. Si es gratis. Yo quiero más y más, más y más. Yo quiero más y más y más. Oye, muchas gracias. Buenas noches, Juaz. Soy Calambre Juaz. Que les vaya todo muy bien. Pueden seguirnos ahí en las redes, pero quiero escucharlo por última vez. Oh.